Ҫак кунсенче Чӑваш Енри нумай вӗренӳ заведенийӗсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрӗ. Ачасемшӗн савӑнӑҫпа пӗрлех питӗ яваплӑ тапхӑр халӗ экзаменсене хатӗрленмелле. Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем вара яланах диплом ӗҫӗсене хӳтӗлерӗҫ. 37 ҫул каялла 35-мӗш номерлӗ шкул никӗсӗнче пуҫласа янӑ вӗренӳ заведенийӗ Пӗтӗм Раҫҫейри наукӑпа практика конференцийӗсем, Чӑваш Енри шкул ертӳҫисен семинарӗсем, тӗрлӗ шайри мастер-классем ирттернипе паллӑ. Кунти купӑсҫӑсемпе баянистсен «Фортуна» ансамблӗ республикипех чапа тухнӑ. Ачасем ӳнер шкулӗнче юрӑ-кӗвӗ, ӳнер, ташӑ ӑсталӑхӗ, театр, пӗтӗмӗшле эстетика уйрӑмӗсенче хӑйсен пултарулӑхне тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енӗн пултаруллӑ ачисем программа шкулта ӑнӑҫлӑ ӗҫлени тӳрех куҫа курӑнать. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта ҫеҫ 604 ача пӗтӗм тӗнчери ҫичӗ, пӗтӗм Раҫҫейри ултӑ, регионсем хушшинчи пилӗк, республикӑри 13, хулари 13 конкурс-фестивальте лауреатсем пулса тӑнӑ. Нумай ачан ятне Раҫҫей пуласлӑхӗ пултаруллӑ ачасем энциклопедие те кӗртнӗ. 20 вӗренекен Чӑваш Республики тата хула администраци пуҫлӑхӗсен стипендийӗсене тивӗҫнӗ. Ҫакӑ, паллах, вӗрентекенсен тивӗҫӗ те. Ачасен ятне ҫӳле ҫӗклессишӗн кунта 30 преподаватель ырми-канми тӑрӑшать. Юлашки пилӗк ҫулта вӗсем ятарлӑ программӑпа ӗҫлеме пуҫланӑ. 2013-мӗш ҫултан Россия Федерацийӗн Министерство культурин 998-мӗш приказӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарти пӗрремӗш искусство шкулӗ професси умӗнхи пӗтӗмӗшле вӗрентӳ программипе вӗрентме тытӑнчӗ. Пирӗн шкулта 870 ача вӗренет. Вӗсенчен 435 ача ҫак приказпа килӗшӳллӗ вӗренет. Ҫак программӑпа ӳнер уйрӑмне пӗтерекен 32 ача паян комисси членӗсене хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Акӑ, Шупашкарти 23-мӗш номерлӗ шкултан кунта ҫӳрекен Валерия Давыдова хӗллехи вылявҫӑсем ӳкернӗ. Мӗнле ӗҫпе экзамене тухатӑн? Хӗллехи вылявҫӑсемпе триптих тухатӑп. Вот хӑвӑн ӗҫӳ пирки кӗскен каласа пар-ха. Вӑл ман хӗллехи вылявҫӑсем ҫинчен. Мӗншӗн тесессӗн кама ыйтмас, мӗнле вӑхӑт вӗсем юратаҫҫӗ. Пурте калаҫҫӗ ҫулла, хӗллене каламаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян театр уйрӑмне ҫӳрекенсем те экзамен тытрӗҫ. Ҫамрӑк артистсем Владимир Сологубӑн «Ырӑ чӗререн инкек» водевильне лартса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сметова, Игорь Зверев.